Malaquiaspa qillqasqan libro. Punta kaq capítulo. Israel nacionta Tayta Dios kuyasqanmanta. Israel nacionpa contranpim ñuqa Malaquiasman Tayta Dios kaynata willawarqa. Ñuqa Tayta Diosqa kuyaykichikmi, hinaptinmi qamkunañataq tapuwankichik: Imaynatataq kuyawankikuqa? Nispa. Hinaptinmi ñuqa Tayta Diosñataq nini: Qamkunataqa kuyaykichik imaynam Jacobta kuyasqayman hinam. Esaumi karqa Jacobpa wawqin, ichaqa Jacobtam ñuqaqa kuyarqani, Esautañataqmi chiqnirqani. Esaupa yachanan urqukunatapas purmarachirqanim, hinaspam chakrankunatapas tikrarurqani purun atuqkunapa yachananmanña. Tuñurachiwaptinchikpas purmachisqa nacionninchiktaqa huktawanmi hatarichisunchik nispa, Esaupa miraynin Edom nacionniyuqkuna rimaptinkupas, llapallan kamachiq ñuqa Tayta Diosmi kaynata niyman: Huktawan hatarirachiptikichikpas, ñuqaqa huktawanmi purmarachisaq. Nacionnikichikqa sutichasqa kanqa mana allinpa kanan nacionwanñam, hinaspa Tayta Diospa wiñaypaq piñakunan nacionwanñam, nispa. Israel casta runakunañataqmi chaykunata qawaspa ninkichik: Israel nacionpa linderonkunamantapas aswan hatunraq kaspam Tayta Diosqa tukuy hinastinpi munaychakun, nispa. Sacerdotekunata Tayta Dios qaqchasqanmanta. Llapallan kamachiq ñuqa Tayta Diosmi sacerdotekunaman kaynata nini: Huk warmaqa respetanmi taytanta, huk sirvientepas respetantaqmi patronninta. Chaynaqa sichum taytaykichik kaptiyqa, imanasqamá manaqa yupaychawankichikchu? Sichum patronnikichik kaptiyqa, imanasqamá manaqa respetawankichikchu? Sacerdotekunaqa despreciawaspaykichikmi tapukunkichikraq: Imaynanpitaq ñuqaykuqa despreciarqaykiku? Nisparaq. Qamkunaqa altarniypipas ofrecewankichik millakuypaq mikuykunatam, hinaspam tapuwankichikraq: Imaynanpitaq millakuypaqtaqa rurarqaykiku? Nispa. Qawasqaykichikman hinaqa allinchum ñawsa animalkuna, wistu animalkuna, hinaspa unquq animalkuna ofreciwaynikichikqa? Hinaptinqa chayna animalkunatayá pusaychik qamkuna gobiernaqman. Kusikuywanchum payqa chaskiykususpayki imallapipas favorecesunki? Chaynatam nini ñuqa Tayta Dios. Chaynaqa mañakuwaychikyá qamkunamanta llakipayarinaypaq. Ichaqa chayna mana valeq ofrendakunata apamuwaspaykichikqa amayá piensaychikchu imallapipas favorecenaytaqa. Chaynatam nini llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Ima allinraq kanman huk kaqnikichik temploypa punkunta wichqaruptikichikqa, chaynapi manaña pipas yanqapaq altarniyta ratachinanpaq. Qamkunawanqa manam kusisqachu kachkani, manañam ofrendaykichiktapas chaskisqaykichikchu. Ñuqataqa intipa qispimunan lawmanta qallaykuspam intipa siqaykunan lawkama lliw nacionkunapi hatunchawanqaku. Yupaychawanankupaqpas inciensokunatam kañapuwanqaku, hinaspam quwanqakutaq suma-sumaq ofrendakunatapas. Chaynapim ñuqaqa tukuy nacionkunapi riqsisqa kani. Chaynatam nini llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Qamkunam ichaqa piñachiwachkankichik. Tayta Diospa misanqa millakuypaqmi, millakuypaqtaqmi chaypa hawanpi kaq mikuyninpas, nispa. Chaywanpas qamkunam despreciawasparaq ninkichik: Mayna amiruypaqñam kaykunaqa, nispa. Chaynatam nini llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Qamkunaqa apamuwachkankichik suwasqa animalkunatam, utaq wistu animalkunatam, utaq unquq animalkunatam, hinaptinqa yaqachum chaykunataqa chaskisqaykichik? Chaynatam nini ñuqa Tayta Dios. Kanchapi allin urqu animalta ñuqa Señor Diosman prometikuwachkaspam, unquq animal ofreciwaqniy runaqa ñakasqayá kachun. Ñuqaqariki kani hatu-hatun reymi. chaynataq tukuy nacionniyuq runakunapa respetananmi. Chaynatam nini llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Iskay kaq capítulo. Yaw sacerdotekuna, kay kamachisqayqa qamkunapaqmi. Qamkunaqa kasukuspayá cheqaptapuni yupaychawaychik, mana chayqa ñakaykusqaykichikmi. Mana cheqaptapuni yupaychawaptikichikqa, qamkuna bendecisqaytapas tikrarusaq ñakaymanñam. Chay bendicionnikichikqariki ñakasqañam kachkanpas. Chaynatam nini llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Ñuqaqa contraykichikpi kaspaymi miraynikichiktapas amenazachkani. Fiestaykichikpi ofreciwasqaykichik animalkunapa wanunkunawanpas uyaykichikpim chamqarusqaykichik. Hinaspam chay wanukunawan kuskatataq wischurusqaykichik. Chaynapim yachankichik qamkunataqa ñuqapuni kamachisqayta. Chaynapi Leví kastakunawan contrato rurasqayqa takyananpaq. Chaynatam nini llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Paykunawan contrato rurasqayqa karqa hawka kanankupaqwan allin kawsakunankupaqmi. Chaykunataqa qurqani manchakuwanankupaqmi, chaymi manchakuwaspanku respetollawanña sutiytapas rimarqaku. Paykunaqa mana llullakuspam chiqap yachachikuyniytapas yachachirqaku. Allinta hinaspa hawkalla kawsaspam achkallaña runakunatapas mana allin runamanta karuncharqaku. Sacerdotekunaqa allin yachaywanmi rimananku. Runakunaqa ñuqapa yachachikuyniytam paykunamanta chaskinanku. Paykunaqariki llapallan kamachiq ñuqa Tayta Diosmanta willakuqkunam. Llapallan sacerdotekuna, qamkunaqa karunchakurunkichikmi imaynam kawsaymantaqa. Mana allinta kawsaspam yachachikuynikichikwan achkallataña urmarachinkichik. Chaynapim Leví kastakunawan rurasqayta pasaypaqtaña qipanchakurunkichik. Chaynatam nini llapallan kamachiq ñuqa Tayta Dios. Ñuqapas llapa runakunapa qayllanpim humillasqata hinaspa despreciasqataña ruraruykichik. Chaynataqa ruraruykichik munasqayman hina mana kawsaspa wakinman hukta, wakinmanñataq hukta yachachisqaykichikraykum, nispa. Israelpa kastankuna karunchakusqankumanta. Israelpa llapallan kastankunaqa manachum huk taytayuqlla kankichik? Ñuqanchiktaqa manachum huk Dioslla unanchawarqanchik? Hinaptinqa imaynanpimá sapakamaqa traicionanakuchkankichik? Manachum chaynapiqa qipanchakuchkankichik abuelonchikkunapa contrato rurasqanta? Judá kastakunaqa Diosta traicionaruspam Israel nacionpipas hinaspa Jerusalén llaqtapipas millakuyllapaqtaña rurachkanku. Paykunaqa Tayta Diospa kuyasqan santuariotapas millakuypaqtaña ruraruspam mana riqsisqanku taytacha mamachakuna adoraq warmikunawanña casarakunkupas. Yuyayniyuq kachkaspan chayna ruraq runakunataqa Tayta Diosmi qarqurunqa Jacobpa maymi yachananmanta. Llapallan kamachiq Tayta Diosmanña ofrendakunata apamuptinpas payqa qarqurunqam. Chaywanpas kachkanraqmi mana allin rurasqaykichikqa. Qamkunaqa Tayta Diospa altarnintapas wiqikichikwanmi llumpa-llumpayta chaqchurunkichik. Manaña ofrendaykichikmanta imapas qukuptinmi hinaspa manaña agradowan chaskiptinmi qamkunaqa qaparillawanña waqankichik. Hinaspam tapukunkichikraq: Imanasqataq kaykunaqa pasawachkanku? Nisparaq. Warmikiwan contrato rurasqayki mana cumplisqaykimantaqa Tayta Diosmi testigo. Chay warmikiwanqariki musu kasparaqmi casarakurqanki. Paytaqa vida pasaqmasiki kachkaptinmi traicionarurqanki. Warmitapas qaritapas manachum Diosqa hukllaña kanankupaq unancharqa? Paykunaqa almantin cuerpontinmi kanku Diosllapaqña. Imapaqmá unancharqa hukllaña kanankupaqqa? Chaynataqa unancharqa runapa mirayninkuna Diospaqña kanankupaqmi. Chaynaqa sunquykipi munaykunamantayá cuidakuy. Amayá traicionaychu musu kaspa casarakusqayki warmikitaqa. Israelpa yupaychasqan llapallan kamachiq Tayta Diosmi nin kaynata: Ñuqaqa chiqninim rakinakuytaqa, chiqninitaqmi kapan qawachikuchkaq hina daño rurasqan qawachikuq runataqa. Chaynaqa sunquykipi munaykunamantayá cuidakuy. Amayá warmikitaqa traicionaychu, nispa. Juicio punchawmanta. Tayta Diostaqa amirachinkichikñam rimasqaykichikwan. Qamkunam ninkichik: Imaynatataq ñuqaykuqa amirachiniku? Nispa. Qamkunaqariki paytaqa amirachinkichik mana allin ruraq runapas Diospa qayllanpiqa allinñam nisparaqmi. Otaq maypitaq kachkan allin arreglo ruraq Diosqa nisparaqmi. Kimsa kaq capítulo. Llapallan kamachiq Tayta Diosmi nin kaynata: Ñuqam kachamusaq hamunaypaq allichapuwaq ñuqamanta willakuqta. Qamkunapa maskasqaykichik Señorqa qunqayllamantam temployman chayaramusaq. Ñam chayamuchkanña, munayllawanña suyasqaykichik contratomanta willakuqqa, nispa. Pitaq atinman aguantayta paypa hamunan punchawpiqa? Pitaq sayayta atinman paypa rikurimunan punchawpiqa? Payqariki chayaramunqa metal chulluchiq nina hina chuyanchananpaqmi, chaynataq taqsana jabón hina yuraqyachinanpaqmi. Señorqa tiyaykunqa quri-qullqi chulluchichkaq hina Leví castakunata chuyanchananpaqmi. Chaymantañam paykunaqa imaynam ruranankuman hina Tayta Diosman ofrendankuta apamunqaku. Tayta Diosqa agradowanñam chaskinqa Judá nacionniyuq runakunapa ofrendantapas, chaynataq Jerusalén llaqtayuq runakunapa ofrendantapas. Payqa chaskinqa ñawpaq tiempokunapi agradowan chaskisqanman hinam. Llapallan kamachiq Tayta Diosmi nin kaynata: Qamkunata juzganaypaqmi ñuqaqa kikiypuni hamuchkani. Ñuqapunim testigo kasaq adivinaq runakunapa contranpi, hukwan hukwan kakuq runakunapa contranpi, yanqamanta juraqkunapa contranpi, llamkaqkunapa pagon hapikuykuq runakunapa contranpi, viudakuna hinaspa mana tayta mamayuqkuna ñakarichiq runakunapa contranpi, chaynataq forastero runakunapa contranpi sayariqkunapa contranpipas. Chayna runakunaqa manam ñuqataqa respetawanchu. Diezmokunamantawan ofrendakunamanta. Ñuqa Tayta Diosqa haykapipas hinakaqllam kani. Chayraykum Jacobpa mirayninkunaqa manaraq pasaypaqchu chinkarunkichik. Qamkunaqa abueloykichikkunapa tiemponmantaraqmi decretuykunataqa qipanchakurunkichik. Manam qamkunaqa kasukuyta munarqankichikchu. Chaynaqa kutirikamuwaychikyá, hinaptinqa ñuqapas qamkunamanmi kutirikamusaq. Chaynatam nin llapallan kamachiq Tayta Dios. Ichaqa qamkunam imanasqataq qanmanqa kutirikamusaqku nisparaq ninkichik. Yaqachum runaqa Diosmanta suwakunman? Arí, qamkunaqariki ñuqamantam suwakuwachkankichik, hinaspam kaynataraq tapuwankichik: Imaynanpitaq ñuqaykuqa suwakurqaykiku? Nisparaq. Qamkunaqariki suwakuchkankichik diezmoykunatawan ofrendaykunatam. Qamkunaqa suwawasqaykichikraykum enteron nacion kañasqa kachkankichik. Chaynaqa lliw diezmokunatayá templopi qullqi churanaman apamuychik, hinaptinyá mikuypas ama pisichunchu wasiypiqa. Kunanyá pruebawaychik. Manachum ñuqaqa cielokunapa ventananta kichaykuspay bendicionniyta qumusqaykichik llimparinankama? Chaynatam nin llapallan kamachiq Tayta Dios. Qamkunapa kawsaynikichik mikuq urukunatapas ñuqapunim qarqurusaq. Chakraykichikpi uvas plantaykichikpas mana pisiytam rurunqa. Chaynatam nin llapallan kamachiq Tayta Dios. Llapallan nacionkunam sutichasunkichik kusikuyniyuq nacionwan. Chaynataqa sutichasunkichik munayllapaqña nacion kasqaykichikraykum. Chaynatam nin llapallan kamachiq Tayta Dios. Runankunata Tayta Dios llakipayasqanmanta. Tayta Diosmi nin kaynata: Qamkunaqa rimasqaykichikwan insultawaspam kaynataraq tapuwarqankichik: Imatataq qampa contraykipiqa rimarqaniku? Nispa. Kaynatam rimarqankichik: Yanqapaqmi Diosta adorayqa. Imatataq hurqukunchik paypa kamachikusqankunata ruraspaqa? Imatataq hurqukunchik llapallan kamachiq Tayta Diospa ñawpaqninpi llakillawanña kawsaspanchikqa? Ñuqanchikqariki qawachkanchikmi hatunchakuq runakunapas kusisqallaña kawsakusqankuta. Mana allin ruraqkunapas tukuy imapim alli-allin lluqsichkanku. Paykunaqa Diosta pruebaman churaspapas manam castigachikunkuchu, nispa. Tayta Diosta respetaqkunam kikinkupura rimanakurqaku. Hinaptinmi Tayta Diosqa atencionwan uyarirqa. Tayta Diospa ñawpaqninpim huk librota qellqarqaku. Chaynapi Tayta Dios respetaqkunata, chaynataq paymanta yuyaymanaqkunata yuyarinankupaq. Llapallan kamachiq Tayta Diosmi nin kaynata: Ñuqaqa huk punchawtam alistachkani, paykunaqa ñuqapa runaykunaña kanankupaq. Imaynam huk taytapas llakipayarikun yanapaqnin churinmanta, chaynam ñuqapas paykunamanta llakipayarikusaq. Chaynapim qamkunaqa huktawan cuentata qukunkichik pim allin ruraqqa kasqanmanta, pim mana allin ruraqpas kasqanmanta, pim Dios adoraq kasqanmantapas, chaynataq pim mana adoraq kasqanmantapas, nispa. Tawa kaq capítulo. Tayta Diospa hamunan punchawmanta. Llapallan kamachiq Tayta Diosmi nin kaynata: Ñam chayamuchkanña horno hina rupachkaq punchawqa. Chay punchawpiqa llapallan hatunchakuq runakunapas, chaynataq llapallan mana allin ruraq runakunapas linguachkaq ninapim kañasqa kanqaku. Chaynaqa chay punchaw hamuqma paykunataqa kañarunqa manaña imaniraqllapas puchunankukama. Suti respetaqkunapaqmi ichaqa inti qispimuchkaq hina rikuripamusankichik allin ruraq runa. Chaynapim qamkunaqa intipa rupayninwan sanuyachkaq hina paypa sanuyachisqan kankichik. Qamkunaqa kusikuymantam pawaykachankichik kanchanmanta lluqsiq vaca uñakuna kusikuchkaq hinaraq. Chay alistasqay punchawpim sarupankichik mana allin ruraq runakunata. Paykunaqa rikurirunqa sarupasqaykichik uchpa hinañam. Chaynatam nin llapallan kamachiq Tayta Dios. Qamkunaqa yuyariychikyá serviqniy Moisesman Horeb urqupi yachachikuyniykuna kamachisqaymanta. Paymanmi kamachirqani decretuykunatawan leyniykunata. Chaykunataqariki yachachirqani Israel casta llapallan runakunapaqmi. Manaraq ñuqa Tayta Diospa punchawniy chayamuchkaptinqa, ñuqam kachamusqaykichik ñuqamanta willakuq Eliasta. Chay hamunay punchawqa kanqa manchakuypaq hatu-hatun punchawmi. Paymi tayta mamakunatapas churi wawankunawan allinyanachinqa. Mana chayna kaptinqa, hamuspaymi nacionninkuta pasaypaqta castigarusaq, nispa.